Buluşmanın sırasında Gagauziyanın cümnä kurumnarın temsilcileri avtonomiyanın önderciliinän Halk Topluşuna seçimnerinnän var olan durumu açıkladılar. Buluşmada pay aldılar orgkomitetin azaları syezdin geçirilmesindä. Orgkomitetin sopredsedateli İvan Burgucı sayêr, ani deputatlar lääzım sırasız topluşu aprelin 14-ündä geçirsinnär. Мы считаем и требуем, чтобы Biz sayêrız, ani siz aprelin 14-ündä oturuşu lääzım geçiräsiniz da var olan soruşları kaldırasınız hem inandırasınız. Biz lääzım bilelim, ne siz kanuna karşı yaptınız. И сразу после заседания, окончания очередной сессии, которую вы проводите, назначили проведение внеочередной сессии, утвердили эти вопросы. Cümnä temsilcileri belli ettilär önemli davayı, neredä taraflar düşer yapsınnar hepsini, ki merkez kuvetlerinnän annaşsınnar. Это работа с примарами обязательно. Burada primarlarlan, erindeki nasaatlarlan iş lääzım yapılsın, çünkü onnar lääzım olacek insannarlan buluşmakları geçirsinnär. Хороших, достойных людей, грамотных, образованных. Halk Topluşun başın bir vakıtta işini yapan Nikolay Ormancı problemaları belli etti, angılarından Gagauziyanın Halk Topluşun seçimnerin geçirilmesi çekiler. Никто абсолютно не держится за Kimsey kendi deputatlık erindän tutunmêêr. Biz ikinci kerä seçimnerin datasını belli ettik. Çünkü Halk Topluşun hakı seçimneri belli etmää, Merkez seçim komissiyasını kurmaa, hepsi dä kanuna görä. И проводить выборы в соответствии с законодательством. Bakannık komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun cümnä kurumnarını vatandaşlık bakışı için şükür etti. Вы обеспокоены той ситуацией, которая творится. Gagauziyada şindiki politika durumu sizi dalgalandırêr hem bir tarafta kalmêêrsınız. Tutturmak için saa olasınız. Вы живёте проблемами гагаузского народа. Gagauziyanın Halk Topluşun seçimnär soruşu avtonomiyanın büünkü günä baş soruşuydur. Svetlana Dimitroglu, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.